Ka thlir velin ka lung a awi thei naw, lungngaina han an mi hul ve. Sienkhawm Krista kan nghat chinna chun lungngaina po lawmnain an changtir. Lungawi ka ti ka chan tawka, ka Lalpan a mi ṭhuoi china. Iengkim a ruot hi keima ṭhatna ding, Lalpa remruot hi zui lem tang ka ti. Theichang kungin ra insuo naw sienkhawm, ran ruolhaiin lawi naw sienkhawm, ka sin inrimna thlawn der sienla khawm, Lalpa Pathiena chun lawm zing ka ti. Lungawi ka ti ka chan tawka, ka Lalpan a mi ṭhuoi china. Iengkim a ruot hi keima ṭhatna ding, Lalpa remruot hi zui lem tang ka ti. Khawvel ropui le mawina zawng lang khawm, thimna varna hai nei lang khawm, Krista bo chun lungngaina chau a nih, Krista nei hi lawmna famkim a nih. Lungawi ka ti ka chan tawka, ka Lalpan a mi ṭhuoi china. Iengkim a ruot hi keima ṭhatna ding, Lalpa remruot hi zui lem tang ka ti. Saruok derin ka lo hung pieng ta a, saruok vekin kir nawk ka ti. Kei a khatin iengkhawm ka thaw thei naw, Pathien hnai ka ta ding a ṭha a nih. Lungawi ka ti ka chan tawka, ka Lalpan a mi ṭhuoi china. Iengkim a ruot hi keima ṭhatna ding, Lalpa remruot hi zui lem tang ka ti. Le hi vawizan ṭhuoituhai ditsakna zarin hun hlu tak el pekin kei um ve a. Kawng khat ngaituo chun phu naw kan ti em em el a. An mi hriet fuk ve vang vang hi kawng khata chu Pathienin a mi dawm sang ve na niin ka hriet a. Lawm um khawm ka ti khawp el a nih. Le tu khan female voice, ei kohran female voice hai inthokin inpakna hla, hla ṭha em em el, vawizana ei thupui ding le inmil em em el an mi hung hlan pek a, an chunga ei lawm tak zet a nih. Le thuhma hang nei rawn chuong loin thupuia hang lut chawt ei ta. Vawizan thupuia nei inla ei hang ti chu Lalpa nghaktu ti hi a nih a. Pathien thu hmun hni inthokin hung tiem suok ka ta. A hmasa Isai bung 40 chang 28 inthoka 31-na le Ṭap Hla bung 3 chang 25 inthoka 28. Le Isai zieka mi hi, Isai bung 40, 28 inthoka 31-na hi Pathien thu tiemin lo hei ngaithla ngei ei tih. In lungrilin in hriet zing hlak naw am a nih? In nain in hriet ngai naw am a nih a? Kumkhuo Pathien, Pathien kawlkawdawng chen siemtu chu a chau ngai naw a, a sawl ngai bawk nawh. A hrietna varzie chu zawng suok ruol a ni nawh. Chauhai kuoma chun thilthawtheina a pek hlak a, hratna hrim nei naw chu a sukhrat hlak. Tleirawlhai meu khawm sawlin chau an ta, tlangvalhai khawm chu tlu der an tih. Lalpa nghaktuhai ruok chu an hratna siem tharin um nawk an ta. Mupuihai angin thlain vuong an ta, sawl lovin tlan an ta, chau lovin lawn an tih. Ṭap Hla bung 3 chang 25 inthoka 28, Pathien thu hang suklang nawn nawk ei tih. Lungrila ama zawngtuhai le ama nghaktuhai kuoma chun Lalpa chu a ṭha a. Lalpa sandamna chu miin a nghak ṭawk ṭawk a, an beisei chu a ṭha a nih. Miin a tleirawl lai ringkawl an phur chu a ṭha a nih. Ama chunga chun an nghat pek ta leiin to zing sienla, makhatin ṭhung raw se. Lalpan a thutak a thar takin ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Hi Bible-a hin mihriem hringnun hi, mihriem hi kawng hnia, chi hnia a hrilna a um a. Taksa ti le thlarau tiin a hrilna a um a. Ṭhenkhata chu chi thumin a hril bawk a. Taksa, lungril, thlarau. Chu ang zawng chu hang suisei ei tum naw a, hang hril ding chun hril ding tam tak um a ta. Chu nek hmanin vawizana ding chun hmu thei, them thei, inlang thei thil taksa hi pakhat a ning a ta. Khing tieng panga hmu thei lo, them thei lo, lungril ti le thlarau hi a kawpin ei hril el ding a nih, vawizana dingin. Lungril, taksa le lungril hi ṭhe hrang thei ni si lo. Amiruokchu a hran ang side khing tieng khing tienga um ni si, pakhat hmu thei, them thei, pakhat hmu thei lo, them thei lo. Amiruokchu mihriem ei nina min nitirtu lungril hi a ni ve tlat a. Ei hmu thei el khela hin mihriem nina hi a um ve sa a ni a. Chu chu taksa a poimaw ang bawk hin lungril hi a poimaw ve a. Mi entirna dingin mihriem taksa ruong am iengkim kim taka nei si, amiruokchu lungril nei si lo thil hi lo um ta sienla, mihriem a nih ti thei chi ngei tim. Chu nek hmanin mihriem a va hawi de chu thil chu ei ti lem ring a um. Chuleiin chun lungril hi mihriem ei nina ang tak min nitirtu, ei thil thaw po po, tu am ei ni a, mi ieng ang am ei ni a, tihai po po hung suklangtu le ei thil thaw po po chunga mawphurtu chu lungril a hung inṭanna po, thil po po hung inṭanna, ei ni inthoka suok po po hung inṭanna chu lungril hi a nih. Chuleiin lungril hi a dam naw chun taksa nghawng nasa taka hung nei thei a. Chuong bawkin taksa a hrisel naw chun lungril a nghawng nasa takin a nei thei a. Inzawm tlat, amiruokchu khing tieng khing tieng anga hang hril thei ni si a nih. Chuleiin taksa, khing tieng panga taksa dam anga inlang si, lungril dam lo khawm hi thil um ve thei tak a ni a. Taksa damna a poimaw ang bawk hin lungril damna a poimaw a nih ti hi vawizan hin hang hril ei nuom a ni a. Ei taksa hi a na ta chun ei hriet le inruolin thei tawpin sukdam tumin ṭhang ei lak hlak a. Ei nei po po sengin mithiem doctor hai ei pan a. Ei ni danga ei fak ngai lo le ei thaw ngai lo hai khawm a ṭha an ti chun ei thawin ei fak a. Chun ei du em em le ei inhawk zawng hai khawm a ṭha naw an ti chun ei insuom hlak a. Taksa damna hi chuong lawma ei ngai poimaw a nih a. Ieng lei am ei ti chun natna tuor zing chu a rinum a. Ei thaw thei ding ang khawm thaw thei loin ei um a, mihriem taksa a na ta chun ei ni ding anga min nitir naw leiin thei ang anga dam vat vat tumin ṭhang ei lak hlak a nih. Le nakie ta ei hril ang khan taksa hrisel anga inlang si, khing tieng panga lungril damlo, lungrila thil rik phur, lungril hliem le chau, Pathien thua ei zuk tiem ang khan, tleirawlhai meu khawm chau an ta, tlangvalhai khawm tlu der an tih a ti a. Kha huna chau le hrat naw tluk der a hril kha hi taksa nek hman hin thlarau lungril tieng panga hrilna ni dingin an lang a. Chuleiin mihriem nuna taksa ei thil tuokhai hin lungrila nghawng a hung nei thei ziek chu, lungrila natna intlun thei thil taksa ei tuokhai a tlangpui hang tarlang ei ta. A hmasa takin taksa a damnawna hri chi dang dang leiin taksa bawrsawmna an tlun thei a. Taksa a bawrsawm a, a chau ta chun lo thei loin lungrila nghawng a va nei ngei ngei hlak a nih. Taksa a damnaw chun chu ngaituona hi a fe sei a. Iengtik am, iengtin am hung dam suok nawk ka ta, hi hi ka thipui ding natna ni el ta dim. Annawleh, sengso ieng anga min enkawlna ding ti hai ngaituona suksawl a. Chun, hieng anga ka na zing chun ka sin hmabak hai tiin lungril sawl tak le thlarau taksa natna hin thlarau le lungril a mi sukchau thei hlak a nih. Chun thina hi a tuor a na em em a, tukhawm hin ka hne sawt a, awlsam ka ti ta ti thei a ni naw a. Ei lainahaiin an mi hei thisan chun lungril hi a fang a, mihriem hi a sukchau ngawi ngawi thei a nih. Ei lo innghatna takhai, sungkhata ei lo innghatna takhai dam an ni lem chun chu ngaituona a buoi a, iengtin am tiin chun khawvela inhmu ta lo ding ei ni ta hlak lei hin, khawsawtna le hieng hin harsa ei ti a, lungril a mi sukchau em em thei a nih. Chun inchukna le sinthawna ruol hnawt phak naw chang hin lungril hi a sukna thei hlak a, mi sukchau ngawi ngawi thei hlak a. Chun mi ruol phak lona hin inhnarnahai a hung siem a, lungril na takin mihriem a siem ve thei hlak a nih. Chun hlawsamna, mihriem hringnun hi hlawtling vawng thei a ni naw a, hlawsam chang lo thei loin ei hmasawn chang a um hlak a. Hieng anga ei hlawsam chang hin mihriem hi a sukchau thei hlak a. Chun lungril na tak le lungril hliemin ei um hlak a. Nasa taka ei lo inrimpui thila ei hang hlawsam dam chun mihriem hi a mi sukchau ngawi ngawi thei hlak a nih. Chun nupa kara chun ṭhalaihai ta dingin ngaizawnghai le kara dam inhrietthiem nawna buoina neu neu a hung um chang hin lungril tieng hi a tawk nuom hlak a. Hi anga kar hin lungril mi sukchau thei thil a um hlak a. Chun mi ei beisei angin ei chunga ṭhat an insuo naw a, ei thei tawpin an chunga ṭhat ei insuo lai zing khawma beiseina hi lo thei loin a um hlak a. Hi ang huna ei beisei anga thil an hung thaw kir ta naw phat hin lungril a na ngawi ngawi hlak a. Chun mi ei lo ring zo em em haiin an min phatsan chang dam. Chun inkhat pa tak dam, nauhai, nau tlangval, nau nunghakhai lampui an inhmang a, inrui thei lampuihai hrawin, lampui indik naw an hraw chang hin lungril hi a mi sukhliemin a mi sukna thei a, bei a sukdawng em em hlak a nih. Chun inrui thei sala lo intang ta, lo ching zawng sak tahai ta dingin, ruolhai sungkuo naw le kohran hin an en dan hi mak deu taka an en anga inngaina hi an nei nuom hlak a. An mi hnawl am a ni ti lungril hi an nei nuom hlak a. Chuong ang hai ta ding khawm chun lungril na taka um thei khawm a ni hlak a. Tuta ei hrilhai baka khawm hin mihriem lungril sukchau a, mi sukna thei thil tam tak a um. Hieng thil ei tuok chang hin tulai chu a hming hi nal takin ei phuok ta a. A Hmar ṭawngin ieng angin am ei hril chu ka hriet naw a, sap ṭawng hi inṭawmpui el niin ka hriet a. Depression ti hi tulai chu ei hril lar ta khawp el a. A hming depression ei ti hma khawm khan a lo um dei ta a. Amiruokchu, tulai khawvela ei hung hriet lar ta a. Chun hi ang thil taksa ei tuok chang hin, mani ei lo infiena ding hin lungrila a nghawng dan hang hril thla zung zung nawk ka ta. Iengtin am hieng thilhai hi ei lo tuok ta hlak am ti mani lo hang infie ngei ei tih. Ngaituona buoi le ngaituona fim nei thei lo damin ei um chang a um hlak am? Thil iemani fim taka hang ngaituo ei tum, ngaituona buoi deu chuma um, ngaituona mumal nei thei lo dam hin ei um hlak am? Chun hun liem ta hnunga cheng ti ngei ei tih. Ei thil lo suksuol tahai leia insirna le mani inthiem nawna ngawta lungril sip chang dam ei nei hlak am? Hma tieng beiseina nei lo, hringnun hi taka hin a tawp tawp ta anga inngaina dam ei nei hlak am? Ieng thil khawm hang thaw ding ni inla inhnik tak tak thei lo damin ei um hlak am? Thil mi'n an thaw a, a ṭha an ti leiin hang thaw ve ei tum a, amiruokchu iemani chen a hei ṭan a, zo pei tak tak lo inhnikna hung tla hnuoi nawk nghal el chang dam ei nei hlak dim? Chun mani chauha um chang, nuom bak baka inngaituo chang, thil ṭul lo deu deu ngaituo rak rak chang ei nei hlak am? Annawleh, i ni ding ang ni phak lo riua inngaina dam hi i nei hlak am? Ho te tea lungsen thut thut chang dam i nei hlak am? Mi neka vangduoi bik riua inngaina dam? Annawleh chuong ang leia Pathien laka nur ngawi ngawia um chang dam i nei hlak am? Annawleh a chang le dam nuom ta lo, thi dai lang ti ang ngaituona dam hi nei chang i nei hlak am? Hi ang thilhai po po hi taksa ei thil tuok, taksa damna a poimaw ang bawka damna poimaw ve, lungril tieng panga natna a ni a. Taksa lo inlang dawk kher naw sienla khawm, mi'n ei hmel enin mi hung hriel naw hai sienla khawm, hi hi lo thei loa sukdam ṭul, a dam naw a ni chun chu hla tak min tlungtirtu le hringnun suksie der theitu Pathien a min dinna san ang ni phak lo a, hringnun mi keihem hlak theitu a ni leiin, taksa damna ei ngai poimaw ang bawkin hi ang laka inthawka damna hi ei poimaw a. Ringtu nun hi harsatna laka inthawka fihlim inchuktirna a ni naw a. Chu nek hmanin harsatna tam tak kara Pathien ringsana fe ṭal ṭal theina nun a ni lem a. Chuongleiin chun harsatna inang char khawm a dawngsawng thiem le thiem naw kar chu hla tak a nih. A ṭhenin an tlukpui a, an sietpui der khawm a ṭhen ta ding chun lesson tam tak inchuk a, puitling nun a mi hlangkai dei theitu a ni lem hlak a. Chuleiin mihriem hringnuna harsatna, natna, tuorna ei tihai hi ieng leia tlung am ei hriet thiem naw chang tam tak um a tih. Amiruokchu hi ang thil a tlungna san a hlawpin hang lang ei ta, chi thum hang hril ei tih. A hmasa a, pakhatna a dingin ei thilthaw kakhawk hi lo thei loin mihriemin ei tuor hlak. Pathienin a dan ding an zam sa vawng thil hi a um a, tukhawmin tum thei ni chuong lo. Hi hi ei thaw chun hi hi a tlung ding ti induong sa vawng a um a. Chu thlai chingtun thlai chi an thlak a, a thlak ang chi tak a hung mawng suok ang hin ei tuor a, ei sik a. Thil ṭha naw ei thaw chun thil ṭha naw ei sik hlak. Hi hi ei thilthaw kakhawk hi lo thei loin mihriemin ei sik hlak a nih. A pahnina a dingin Pathiena inthawkin thununna ei tuok hlak a nih. Hi hi sei taka hrilfie loin Jona hringnun kha ei hriet seng a, Jona kha a inthawk khan lesson inchuk thei ning a ti kha kha example ṭha tak a nih. Pathienin hi tieng a tir a, hi tieng hin a fe a, kha lei khan Pathienin na takin a ko a, a lampui inhrawtir tumna tieng a kona kha, kha ang thil kha thununna a nih. Pathien dit naw zawng, annawleh lampui dang ei pet hmang chang hin mi thununin lampui indika a mi ṭhuoi hlak a, kha ang kha. Pastor Thangngurin hla a lo inzawt kha, thununna hlaw lo khawlai nau chu kan nawh a ti a. Chuleiin Pathienin a hmangai a nauhai chu a thunun hlak a nih. Chu ang chun, harsatna a min tlun ve hlak a. Chun a pathumna a dingin Pathiena inthokin fiena hringnuna hin ei tuok hlak a nih. Fiena hi training ang deu a ni a. Hma tieng ieng ang harsatna am ei tuok ding, ieng ang thil harsa am ei la tuok ding ti hi Pathienin a hriet vawng a. Chuong huna chun sel taka ngir thei dingin, ei sel theina dingin harsatna dang dang ei chunga hung intlungtirin a mi fie hlak a. Hi ang fiena ṭha taka pal tlanga ner thleng theituhai chu hi ang harsatna dang le a lien lem an tuok huna hai khawm sel takin an tuor thleng thei hlak a. Chuleiin chun fiena hi ringtuhai ta dingin thil poimaw tak puitling nuna mi hlangkai theitu a nih. Chun tawi te rekin hi lai hril sang ka ti, mihriemin ei hmelma hi hrethiem inla nuom a um a. Ei mihriem chanpuihai hi ei hmelma am a nih tiin theida lo tum hlak rawi ei tih. Ei hmelma tak tak ringtuhaiin ei hmelmahai chu khawvel, a pakhatna ding khawvel hi a nih. A mawina po po min entirin, hi khawvela cham sawng ding, hi khawvel hi ei umna hlun ding anga min chengtir a, Pathien tieng lungril ei pek ding mi hip hmang tumin nasa takin khawvel hin ei lungril mi hip hmang a tum a. Chun ei hmelma dang pakhat chu suol Setan hi a nih. Kil tina inthokin ei hrat nawna zawn min chanin ei hringnun suksiet tumin a mi hel hlak a. A pathumna ah, do harsa ei ti, hne harsa ei ti tak ei hmelma laia mi hi chu thil dang ni loin mani hi ei nih. Mani hringnun inthununa inhne thei hi ei tam naw nih. Chun mihriemin, mihriem nature renga ei dit dan hi hang ngaituo chet chet inla, a tlangpuiin Pathien dit dan le hin an kal deu vawng a nih. Chuleiin Pathien dit dan ṭha taka ei hraw theina ding chun mani i lo thei loin ei inhne a ngai a. Chu chu Pathien thua mani inhne theina hi a um a nih. Lekha kha tieng kha a hang dit tawkin, harsatna leia lungril hlim chau, ei chau a, hma tieng fe pei dan ding khawm hre loa hringnun ei hmang lai hin, ieng am thaw ngei ta, Pathien thuin iengtin am a min chuktir a. Ei innghatna chang a tawp tieng khan hieng hin a mi hril pek kha. Lalpa nghaktuhai ruok chu an hratna siem tharin um nawk an ta, mupuihai angin thlain vuong an ta, sawl loin tlan an ta, chau loin lawn an tih, a ti a. Sam 34-na chang 10 tawp tienga khan, Lalpa zawngtuhai ruok chun thil ṭha hrim hrim tlasam naw ni hai, a ti bawk a. Hi ang huna hin ieng thil am a na ei mamaw tak chu lungril hadamna a nih. Lungril hadam ding hin thei tawpin ṭhang ei lak hlak a. Mihriem hin shortcut hi ei lawm em em a. Awlsam taka hadam ei tum hlak a. Hi hin mi tam tak ei chang suol rawp hlak a nih. Shortcut ei zuk ti chu khawvel thila hadamna zawng. Harsatna ieng ang khawm hang tuok inla, lungril kei hem thei ding thil, awlsam taka hai kei hem thei ding thil hi ei hnawt nuom tlangpui hlak a. Entirna dingin zu le sa, annawleh nuhmei pasal thila, khawvel hang chena, ruol hang pawla, ngaituona, harsatna laka inthoka hang kei hmang thei thil ei ngaituo hlak a. Hi ang thil hin iemani chen chu hlimna le hadamna chu mi pek thei ngei. Chun a chang hin chu mi suknatuhai laka phuba hang lak chak ngawi ngawina dam hi ei nei hlak a. Hi ang hai chunga, hieng hin ka chunga an thaw ve maw, anni khawm tuor veng an tih, tia an sietna ding ngaituoa hei thaw ve chang chu kawng khata chun hawi an nawm. Amiruokchu, hieng thilhai hin sawt a dai naw a, hadamna tak tak a mi pek thei ngai nawh. Sawt naw te sung inhawi angin hang inlang hlak sienla khawm, a hnunga harsatna lien lem, inthuk lema min luttirtu a ni lem hlak a. Chuleiin Pathien thuin hadamna a mi tiem pek, Pathien nghak fan fan hai tuhai ta dinga hadamna a tiem pek thil a ni tlat naw leiin, khawvel thil a ni leiin, khawvel thil a ni leiin sawt naw tea a bo nawk el hlak a nih. Chuong nekin chatuon dai ding thil, hun a sawt a sei thil ngaituo rawn hi a ṭha lem a. Chatuon dai ding thil ei ngaituo rawn hin khawvel thilhai hi tep lo an ni zie a min ngaituotir a. Chuong thil chun ei focus a min thleng pek a, chun Pathien tieng ei ngaituo rawnna nana chun hadamna mi pek hlak a nih. Le Pathien nghak fan fan thei ding chun ringna hi a poimaw a. Hebrai bung 11 chang 1-na chun ringna hi a mi hrilfie pek a, hi hi ringna hrilfiena takin ei hmang a. Ringna chu thil beiseihai um ngeia hrietna, thil hmu lohai hriet chiengna a nih a lo ti a. Hi hi ringna hi, zinga chu ruo a sur ka ring ei tihai ang mei mei hi a ni naw a. Jakob zieka khan ringna chu thilthaw a ṭhang naw chun a thi a nih a lo ti a. Ral khata hin ṭhungna hi lo um ta sien la, hi ṭhungna hin chu a mi zo ka ring tiin van ṭhung si naw inla, ei ringna chu a lan lang naw a nih. Amiruokchu ei van ṭhung char khan ei ringna suklangin a um a. Chu ang tak chun ringnawtuhai ruok chun a proof, iengkima hin Pathien thua hin proof an zawng a, ringna tak tak Pathien thuin a ti hi an va hmu phak ngai naw a. Taksa hmu thei, them thei, na kawra hriet thei thila innghat an tum hlak leiin. Korinth thawn khatna bung 1 chang 18-na cross thu chu bohmang mekhai ta dingin invetna a ti kha. Kha char kha an chan a hung ni ta. Le Hebrai bung 11-na khan ringna naw chun Pathien suklawm thei a ni nawh a ti a. Abraham chanchina khan hang en inla, Abraham khawm kha hieng hin a ti a ni kha. Abraham chun Pathien a ring a, a ringna chu a felna a ruot a nih a ti a. Abraham ang bawk khan ringna a mi huoisen a dang danghai khawm khan hringnun hang en inla, entirna dingin Enok, Abel, Noah, Sari, Isak, Jakob, Joseph, Mosie, a dang danghai khawm kha an thilthaw kha Pathien lawm tlak thil an thawna tak kha ieng anga an thaw am a na ei ti chun ringnain an thaw vawng a nih. Chuleiin ringna a mi huoisen ei tihai khawm hi mihriem ve el, thilthaw suol tam tak khawm nei veng an tih. Amiruokchu Pathien an ring a, Pathien an innghat a, kha kha an ringna tak kha Pathienin a lawm a. Chuleiin Bible-a khawm an hming tam tak hmu theiin a um a, Abraham lem chu ringna ei pa ti hiel a ni pha thei a ni kha. Le ieng thil khawm tuok inla, ieng ang harsatna khawm ei chunga lo tlung ta sien la, iengtin am ei hmasuon a, iengtin am ei lo thlir hlak a ti hi a poimaw a nih. Ieng ang thil khawm lo tuok inla, ei thil tuok nek hmanin ei lo thlir dan, ei lo hmasuon dan hin thu a phur em em a. Pathien ring zo lova ṭitna le ei lo hmasuon a ni ruok, a ni chun chu ei harsatna tuorhai hi ei hril ur nuom hlak. Mi po po neka harsa bik riua ei ngai nuom hlak. Nupui titi hi in lo ngaithlak hlak am, natna in hril sawka an thaw hlak lai hi. Pakhatin a natna hung hril a. A hril hrep zoin pakhatin kei hman hman a ti a, neka na in a hung inhril nawk a. Khang khan natna annawleh ei harsatna tuok hi mi po po neka nasa bik anga ei ngai nuom hlak a nih. Chun theina iengkhawm nei lo angin ei inngai a. Mi tu amani in mi ṭhangpui sien la tia ṭhangpuina mamaw em em anga inngaina hi ei nei nuom hlak. Ei beisei angin mi'n an mi ṭhangpui naw chun ei inngai si a. Beidongna sukzuol nawk lem hlak a nih. Chun ringna ei nei naw a, ei ṭi thawng puma harsatna ei hmasuon a ni chun ieng thil khawm hang thaw tak tak ngam loin ei ṭi thawng a, hma la tak tak ngam loin ei um hlak a. Beidongin ei chir a, hringnun hi chu a va fair naw em em. Ka lo pieng kher kher a, dam man a va um naw em em de e tiin iengkim hi ei nghawk hlak a nih. Hringnun khal zawm pei nuomna khawm nei loin a chang hin chu Pathien hi a tawpa ei intum nuom hlak. Amiruokchu ringna le harsatna ei hmasuon a ni ruok chun ring ding, innghatna ding a um tlat leiin harsatna hi a suknep a, tuor dan ei thiem hlak a nih. Chun ringna chun Pathien thilthaw inlang theina dingin kawt a hawng hlak a nih. A pathumna chun ringna chun ei thaw thei baka ei hmu loin Pathien hi a lo chang hlak a nih. Chun ringna nei chun, ringna le harsatna ei hmasuon a ni chun chu Pathien malsawmna a thua a tiemhai hi ei dawng theina dingin kawt a hawng hlak a. Chun ringna chun eini a Pathien thiltum le hi hma inthawka beiseina ei lo nei ta, Pathienin vision a mi pekhai hi a takin an changtir hlak a nih. Chun ringna chun hun harsat huna khawm nghet taka ngir thei dingin huoisenna, thilthawtheina a mi pek hlak a. Ring le ringlo kar hi a hla khawp el a, ringsan ding nei le nei lo kar hi. Entirna dingin ruom inthuk tak lo um sien, thing pum khat lo inkhang ta a, hraw thleng dingin. Ringsan ding nei naw chun chu kha kha thing pum hang hraw thleng kha imbalance thiem hle naw ta ding chun ngam a um naw nih. Imbalance thiem hai ta ding khawma hang thaw suol kik chun tlak theina a ni el a, hraw ngam kher naw ni hai. Amiruokchu Pathiena ringna innghattuhai chu hi ang hin kang tekhi hlak a. I awm chen vela hin chelban ding pakhat lo um ta sien la, a thing pum inkhang chu pakhat ni tho si. Amiruokchu chelban ringsan ding nei ta ding chun chu hraw ngam a um em em a nih. Lo hraw suol kik inla khawm a mi ṭhangpuitu ding a um tlat lei khan. Chu chu ring le ring naw inkar hlat zie a nih a. Le hi khawvel hi famkim lo khawvel a ni leiin harsatna hi lo thei loin mihriemin ei tuok ding a nih a. Harsatna iengkhawm ei tuok ta naw chun hringnun hi a tlung put ta chun chu ngai hi sukṭhat naw lem el ding ni hin ka hriet hlak a. A san chu inṭhanglienna ding hmangruo ei nei naw tina a ni el. Harsatna tam tak mihriem hi harsatna lo khawma inṭhanglien thei ei ti lai zingin, iemani tak mihriem mi sukchautu le lungril na ngawia mi siemtu thil a um naw hin chu, Pathien hang bela inṭhanglienna khawpa, thil hang thaw a, Pathien hang ringa hang beisei hi harsa ei ti hlak a nih. Chuleiin hi ang thil hi Pathien inthoka malsawmna anga ngai lem hlak ding a nih. Nakie ta ei hla ngaithlak khawmin a hril kha. Khawvel thila beiseina ding iengkhawm um loin harsa ngawi ngawiin um hlak inla khawm, theichang kung chu ra insuo naw sien, hunga ran ruolhai inlawi naw sien, ka sinin rimna thlawn der sien la khawm Lalpa Pathiena chun lawm pei ka tih a ti a. Chuleiin harsatnahai khawm hi a chang hin chu dawngsawng thiem ta ding chun chu khi va mi hlangkaitu, Pathien mi hnaitirtu le malsawmna hnar a lo ni lem dai hlak a, hi hi ei hriet thiem chun chu thil lawmum tak a ni ve thei a nih. Eini Pathien ringtuhai hi chaua indawm kun ding ei ni naw a, hi ang huna ei hriet zing ding thil lang tarlang ei tih. A pakhatna chun, harsatna ei tuok huna hin, makha ei ni naw a, van khin a mi lo thlir zing a nih ti hi hre zing hlak ei tiu, van ei zuk ti chun Pathien tina a ni el a. Pathienin a mi thlathlama hla taka um anga ei ngai hlak khawm a ni el thei, amiruokchu hnai te reka um a ni hlak a, a mi lo thlir zing a, iengtin am a hmasuon a, iengtin am hi thil hi a lo hmasuon a, iengtin am Pathien ring zo takin hi thil hi a lo dawngsawng a ti hi Pathienin a mi lo en zing a, a mi lo thlir zing hlak a nih. Chun hringnuna thil poimaw le poimaw naw ṭhe hrang thiem hi a poimaw em em a nih harsatna ei tuok chang hin. A pathumna dingin, Pathien rama intlansiek hi tu ta ding khawma tlan ei ni naw a, mani ta dinga tlan, mani ta ding senga thaw ei ni leiin, hi hi kawnga hin chu mani hma hi siel inla khawm poi rakin an langin ka hriet naw a. Hmasiel deuin um inla, Pathien thu ei dawng rawn theina ding le ei puitling theina ding hin chu chu intlansiek ei ni tlat leiin mani hmasiel ding ei nih. Tu ta ding khawmin ei thaw thei naw a, tu khawmin an mi thaw pek thei naw a, mani ta ding seng thaw ei nih. Chun ei thil tuokhai tieng nek hmanin, hi thil inthok hin Pathienin iem mi hril tum a nei a ti hi en a, ieng ang am hi thil inthok hin inchuk ka ta ti hi ei thlir lem hlak ding a nih. Chun ei harsatna tuok a rinum tieng pang nekin Pathienin ieng thil am a mi thaw pek a tia a malsawmna tieng pang ei thlir rawn hi ei ringtuhaiin ei thaw ding poimaw tak a nih. Pathien ring zo ei ti hin a huom sa thil iemani zat a um a, ring ei ti a, ama ring ei ti hin ama innghat tawpna a ni a. Pathiena kan nghat, Pathien ka ring ti si a, ei lan mei buoia lungril inrim taka hadam loa ei la um zing sung chu Pathien hi ei la ring zo tak tak naw tina ning a tih. Pathien ei ring zo theina ding chun, Pathien a hmasa taka dingin Pathien hunbi hi ring ngam a ṭul a nih. Pathienin iengtik am mi sansuok a ta, iengtin am a thil thaw, iengtik am a hung inlang ding ti beisei taka ei lo nghak fan fan chang, ei beisei anga thil a hung inlang ta naw phat hin chau si ta, beidawng nawka, hringnun pangngaia khala hnungkir nawk hi a awl em em hlak a. Voi tam tak Pathien kuoma nurin Lalpa iengtik am ning a ta tiin ei lo inhmaw rak rak hlak a. Amiruokchu Pathien hi an hnu ngai naw a, Lazar a chungchanghai khawm khan ni sien la, mihriem ngaia an hnu der ta hnung anga inlang khawm ni sien la, Pathien le chu an hnu um naw. Thil thaw dan a thiem taluo Pathien hunbi hi ring ngam ding a nih. Pahnina dingin, thil iengkim hi ei hriet thiem ve vawng kher a ṭul nawh, tia hin innghat ngam inla. Isai bung 55 chang 9-na a khan Lalpan hieng hin a hril kha. Van khi hnuoi neka an sang lem angin ka umdanhai hi i umdanhai nekin an sang lem si a. Ka ngaituohai khawm hi i ngaituohai nekin an sang lem a nih. Le Pathien ngaituonahai hi ei va ngaituo ve phak a ṭul kher naw a, va hriet thiem ve vawng khawm a ṭul naw a. Iengkim hi san nei loin a tlung ngai naw tia hin chawl hadam inla. Ei hriet naw sa khawmin ei beisei a, ei ring ṭal ṭal hi Pathien ei suklawmna a ni a. Lalpa iengtin am ning a ta, tia ei lo insukbuoi a, Pathien rorelpui tum ni awm taka, a rorelna a va ṭhang ve vawng ei tum phat hin ei insukbuoi hlak a ni a. Chuleiin hrethiem naw lang khawm, iengtin am mihriem ngai chu thei a inlang ta der naw sien la khawm, Pathien chun a thil thaw hi mihriem theina po po a tawp huna chang hlak Pathien a ni a. Chuleiin hi taka khawm hin hriet thiem vawng kher tum loin Pathien thil thaw theina le a remruotna felzia hin innghat ngam inla, chu chu hadamna pakhat a ni nawk a nih. Pathumna, Pathien malsawmna ei dawnghai hi ei phu lo vawng a nih. Pathien hin a mi ngaisak naw reng reng a nih tia nuor thei ding tu am ei um a? Vawizan hun chena Pathien malsawmna a thlawna ei dawnghai hang ngaituo chun tu am ei phu leia ei dawng a nih ti thei ding ei um? Iengkim hi Pathien ṭhatna le a lunginsietna lei liu liua a malsawmna hi ei dawng vawng a nih ti hi hre chieng inla. Chun a dawta dingin, lampui pakhat Pathienin a khar chun lampui dang a mi hawng pek hlak a nih. Mihriem hin ei ta dinga ṭha le ṭha naw khawm hre thiem lo ei ni a. A chang hin chu ei ngaia ṭha awm em em a inlang khawm Pathien iengkim hmu tlangtu chun ei ta dinga ṭha lo le mi suksetu ding a nih ti hi a hriet hlak leiin, chuong ang thil a tlung chang chun lampui hi a mi khar pek hlak a, hriet thiem harsa ei ti a, mihriem hringnun hi a mi sukchau hlak a nih. Amiruokchu Lalpan lampui pakhat a mi khar pek chun lampui dang a hawng hlak a nih. Pangana a dingin, Pathien hi iengkim chunga thuneitu a nih ti le a mi hmangai a nih tia hin hadam thei inla. Mihriem thei anga ei lan ngai sung chu Pathien a chang ngai naw a. Mihriem ngaia thil thei ding awma inlang po po a bo rawh hnung hin Pathien hi a chang chau hlak a. A nauhaiin ei thil tuok iengkhawm hi a mi hrietpui lo a um naw a. Reverend Lalnghaksangin hlan a lo inzawt kha. Ka ta dinga ṭha naw ka Lalpan rel naw ni, iengkim ka tuok hi ama hrietpui ka nih a lo ti a. Hi Pathien thil thaw thei zie le a fel zie hre chienga innghattuhai ta ding chun hi lungmuong a um em em a nih. Harsatna hin mihriem dawngsawng thiem nawhai ta ding chun chu hringnun suksiet a, Pathien a inthawka hla taka min umtirtu a ni thei hlak leiin, ei hringnun a siet der theina ding laka invenghim theina dingin hieng thilhai hi a point point-in lai hril zawm nawk ka nuom a. Pakhatna dingin, ngaituona fim le ṭha tak ei nei zing theina dingin Thlarau Thienghlim hi ei hni hlak ding a nih. Chun mi sukse thei thil ei chunga hung um ei hmaa, thil ṭha ni awm taka hung inlang an, amiruokchu ei hei ngaituo chet chet a, a sawt a seia ding chun, hi chu ka ṭhatpui naw ding a nih, tihai, a hmaa ei lo thaw hlakhai khawm ni sienla, hi ang laka inthawk hin, oia, naw ti theina hi ei nei a nih ti hi ei hriet tlat a poimaw a. Chun ei ṭit thawng huna dam, Pathien tieng lungril inlen vat hi a poimaw em em hlak a nih. Chun hun tawite sunga ding thil nekin a sawt a sei thil dai ding hi ngaituo rawn a ṭha lem a. Chun Pathien hi a ṭha a, iengkim hi ama thuhnuoia um a nih, a mi hmangai a nih ti hi iengtik lai khawm ei hriet zing hlak, ei inhril nawn zing hlak hi a poimaw a nih. Le Thukharna dingin hieng hin hang suktawp tum ei tih. Hringnuna harsatna ei tuok a, lungril hlima ei chau siet der lai hin Pathien hi hla taka um angin ei ngai a. Eihai ṭawngṭai khawm hin Pathienin a mi hriet fuk dim, Pathienin kuoma tlung phak dim ti hiel khawpa re vung vung anga Pathien ei ngai chang hin a lo re naw a, hnai taka a mi lo en zing hlak lem a lo nih. Sel taka ei tuor muol suo a, ei puitling hun ding nghakhla takin Pathien hin a mi lo thlir zing lem hlak a nih a. Chuleiin Pathien laka inthok hin suksuol nei khawm lo ni ang, ta angin la, inphalam der loin a kuom ei hnai hi a lawm a, chu chu ei thaw hlak ding a nih. Pathien laka ei insek do a lo ni khawmin a poi naw reng reng a nih. Lungrila um ang ang, an dik naw le a fair naw anga ei ngaihai khawm hi Pathien kuoma intlunin ei hril tawp tawp hlak hi a poimaw a. Chun Pathienin a thutiem, a malsawmna thutiem hai hi Pathien kuoma hang intlun nawn nawk inla, a hriet naw lei ni loin ei hei hril nawn nawk hin eini tieng hadamna mi pek hlak a. Chun Pathien kawng dang danga Pathien hi ei ring zo zie hi suklang rawp hlak hi a poimaw a, chu chu Pathien lawm zawng a ni hlak a nih. Iengkim an hnu zo ta angin inlang hlak sienla khawm Pathien neitu ei ni a, Pathiena ei innghat a ni phawt chun an hnu um naw a Pathien la chu. Hun liem ta hnunga thil tam tak lo suksuol ta inla khawm, ei suksuolhai va siem ṭha a, sukdanglam theina chu ei nei ta nawh. Amiruokchu hma tieng pang thlirin, hma tieng suksuol nawk ta lo dingin thuneina ei nei a nih ti hi ei hriet tlat a poimaw. Khawvela hin lungril sukhlima sukna thei thil tam tak a um. Amiruokchu iengkhawmin ei hringnun suksiet theina thuneina an nei nawh. Mani hi ei hringna chunga mawphurtu ei ni leiin ei hringnun siet le siet naw chu eini senga hin an nghat a nih ti hi ei hriet tlat a poimaw a nih. Le khang khan hang dit tawk ei ta, Lalpan ei renga chana mal mi sawm pek raw se.